Please welcome to the stage, Enrico Fink. This is the way we sing Khad Gadya in Ferrara, which is a small town you will probably not visit if you go to Italy unless you stop in halfway between Florence and Venice. But there is a rich Jewish history, and we sing Khad Gadya, which for those of you who are not familiar with the Passover Seder is a poem that we sing at the end of the Passover Seder, and usually children should be singing it, but since the Passover Seder is a thing that is filled with things to drink and to eat and to sing, well, usually at the end of the Passover Seder, in my experience, children are asleep. But if they were awake, they should be singing Khad Gadya, and it goes like this in Ferrara. Khad Gadya, un capret, che aveva comprato in piazza al signor padre per 2 scudi, un capret. Try that, it means 1 kid goat. Un capret. Okay, not bad. You know the story how it goes. The father buys at the market a kid goat for 2 scudi, lire, euros, dollars, whatever. And after, you know how the story goes on. There's a cat, è venuta la gatta, and the cat eats the kid goat, which is somewhat surprising that the cat eats the kid goat. But, okay, maybe. Once I said often that, you know, Jewish medieval cats were very large, so that might be the reason. Okay. È venuta la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret. After the cat, it's time for the dog. È venuto il can che morsega la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret, è venuto il baston, the stick, I'm sorry to say, for the dog, è venuto il baston che bastona il can che morsega la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret. Let me pass through the elements. È venuto il fuoco, fire, è il fuoco che abbrusa il baston che bastona il can che morsega la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret. È venuto l'acqua, water, l'acqua che smorza il fuoco che abbrusa il baston che bastona il can che morsega la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret. È venuto il bov, the ox, il bov che glu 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 bevu l'acqua che smorza il fuoco che abbrusa il baston che bastona il can che morsega la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret. È venuto il shochet. You know what a shochet is? But for those of you who don't, Jewish tradition concerning food is very complicated. There's a lot of foods that you can eat, a lot more that you cannot eat, and some foods that you can eat, but you cannot eat together with other foods that you could eat. And it is complicated, but it has to do most of the time with respect for nature and for the animals, for example, that give us their sustenance in some way. So, for example, we do not mix milk and dairy because it is symbolic of the pain of the kid and the mother's milk and so on. And we don't eat blood because it's a symbol of life. And to slaughter an animal is complicated because it must suffer as little as possible, yet you must have all the blood disappear and pour away from the animal and be hidden even from view. And this operation is complicated and it's called shechita. The one who does it is the shochet. And the fact that the shochet has arrived in the tune spells bad news for the ox. È venuto il shochet che ammassa il bov che l'acqua che morsa il fuoco che abbrusa il bastone che bastona il can che morsega la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret. È venuto il malach hamavet. Malach hamavet is the angel of death in Jewish tradition, so that's not a good idea even for the shochet. È venuto il malach hamavet che ammazza il shochet che ammazza il bov che bevu l'acqua che morsa il fuoco che abbrusa il bastone che bastona il can che morsega la gatta che mangia il capretto che aveva comprato in piazza il signor padre per 2 scudi. Un capret. Then at the end, finally, it's time for Akadosh Baruch Hu. Evenyo Akadosh Baruch Hu. So if I were the Malach HaMavet, I'd be afraid.
Evenu HaKadosh Baruch Hu, Ki Amasa el Malach HaMavet, Ki Amasa el Shochet, Ki Amasa el Bov, Ki Abevu la con la smorza, il fuoco, che abusava il bastone, che abusava il canca, che la gatta, che mangiava il capretto, che aveva comprato in piazza signor padre per 2 scudi. Un capretto, Khad Gadya, Khad Gadya. Thank you, thank you. Now you've been to a Passover Seder in Ferrara. Okay, now we're going to do one last song, which is a true song this time, and for that I would like to have the wonderful talents of Mr. Frank London. This was written by a rabbi called Shmuel Archivolti in the Renaissance, in the late 1500s in Italy. He lived near Bologna and Modena, where Michele comes from. And the melody that we use is a variation on the melody that was used in a very, very little, small Jewish community for singing this piyut. Because this piyut, this marriage piyut, is widespread today in Italy, only in Italy, but we sing it with different melodies for all the weddings. This melody comes from a very small community called Casale Monferrato. Kechi Kinnor Seigila Nadat el Chai Bekol Tzahla Ve'ea Bishi Mehonala Lekol Chatan Bekol Kala Mesos Chatan Yehiyetan Lishush V'nav B'sot Torah Ve'ea Kolot Tamokolot Neitanim Le'am Nivra V'nechshavim K'makrivim Yekamrim Le'kel Nora U'vonim La Le'mafela Le'shem Le'faher Ve'le'tila.
נדת אל חי בכל צלה והאבישי מאוד נעלה לכל חטא וכל קהל. Thank you. Thank you, Frank, Michele, Bonifati. Thank you, Ashkenaz. Hope to see you in Italy soon, all of you.